Okay, welcome everybody, מען האלט סימן סמך ו', סי אינמיטן סעיף ח'. לאמיר היינט בעז השם יתברך ענדיגן סימן סמך ו'. איז נעכטן, לעצטע מאל האט מען געלערנט אזוי, אז די דין איז אז מען דארף סומך זיין גאולה צו תפילה, דאס הייסט גואל ישראל צו שמונה עשרה, דארף זיין איינס לעבן צווייטן, ס'איז דא פסוקים וואס מען לערנט, מען לערנט פון דעם ארויס. אז ערשט שטייט א פסוק פון גאולה, נעקסטע פסוק איז דא א פסוק פון שמונה עשרה, גלייך מען צו אז איינס דארף זיין לעבן צווייטן, און אגב שפעטער גייט מען זען אז די פסוק רעדט פון יענך השם דאכט זיך ביום צרה, אז מען רעדט פון א צרה, ממילא איז דא וואס ווילן טענה'ן אז דווקא א טאג וואס מען מעג דאווענען אויף צרות וואס דאס איז נאר חול, דעמאלטס מעג מען, דעמאלטס דארף זיין גאולה צו תפילה, אבער שבת ווי דעמאלטס דארף מען נישט דאווענען אויף אויף אזעלכע זאכן, פעלט נישט אויס קיין, קען מען יא מפסיק זיין צווישן גאולה לתפילה. אויף דעם געשטאנען דא אז אויב ס'איז געשען א אונס אז ער האט נישט געלייגט קיין תפילין און ער האט באקומען תפילין צווישן גאולה לתפילה, לייגט ער דעמאלטס תפילין ער זאל נישט מאכן א ברכה ביז נאך ער דאווענען, אבער טלית האלט דער מחבר לא יניח אז ער זאל עס נישט דעמאלטס לייגן, און אויב פאר ער געזאגט גואל ישראל, פאר ער געזאגט די ווערטער גואל ישראל, למשל ער האלט ביי עושה הפלא שירה חדשה דארט, איז דעמאלטס זאל ער יא לייגן טלית און תפילין, אבער ער מאכט נישט קיין ברכה, דאס איז שיטת המחבר. לאמיר זען, אונז האלטן דא ביי משנה ברורה סעיף קטן מ ד, לא יניח אז, ער זאל נישט לייגן דעמאלטס טלית אויב ס'איז צווישן גאולה מיט תפילה, ועל כרחך אם יצא להתעטף בטלית יהיה מוכרח לעמוד בשתיקה. אפילו ער וועט נישט מאכן די ברכה, וועט ער מוזן זיין אבער שטיל, ער וועט מוזן זיין שטיל בשעת ער טוט זיך אן די טלית. והוה שתיקה הפסק ולא התיר כי אם לתפילין, מען האט נישט מתיר געווען אפילו בשתיקה פאר תפילין, פאר טלית, נאר פאר תפילין, ווייל זיי האבן שוין געזאגט תפילין איז א חובת גברא, כאילו דו מוזט עס מער אנטון איז מער א חיוב מער ווי תפילין, וואס דאס איז נאר אז אויב דו האסט אזא מין טלית דארפסטו עס אנטון. מניח, מניחם, איז געשטאנען דא אז אויב ער. אז אויב ער האט פאר געזאגט גואל ישראל איז צוגעקומען צו די זמן וואס ער דארף זאגן תפילין, וואס ער קען וואס איז צוגעקומען צו אים תפילין, די דין איז אז וואס ער דארף זאל עס לייגן, שאין הנחת התפילין לבישת הטלית הפסק, שהרי אפילו יכול לקרוא לעסוק במלאכתו בעוד שהוא קורא, ווייל מען מעג דאך אפילו טוהן זאכן, ס'הייסט אז א מענטש איז אינמיטן ארבעטן מעג ער ווייטער ארבעטן אויב ער איז ער איז עוסק אין מלאכה, זעט מען אז ס'איז נישט קיין הפסק ממילא קען ער עס לייגן דעמאלטס. קודם גואל ישראל גייט ארויף אויף די רמא, אונז האבן נאכנישט איבערגעחזרט, לאמיר חזר'ן יעצט די רמא, ויש אומרים שקודם גואל ישראל, זאגט די רמא אז פאר, דא וואס האלטן אז פאר גואל ישראל יברך על התפילין, פאר ער קומט אן צו די צו די ברכה אין גואל ישראל, זאל ער מאכן א ברכה אויף די תפילין, והכי נהוג אז מען מאכט א ברכה אויף די תפילין, און לכאורה איז משמע אויף די אויף די טלית נישט. ס'הייסט דער מחבר האט געזאגט די די דין נאר צווישן גואל ישראל, יא ער האלט אפילו פאר קודם גואל ישראל איז ברוך על התפילין און נישט אויף די טלית, לאמיר זען משנה ברורה סעיף קטן מ ו, קודם כל גואל ישראל רוצה לומר, קודם שאמר ברוך אתה ה', פאר ער זאגט די ברכה, דלאחר מכאן, בוודאי אסור להפסיק בשום דבר, אלא יסיים גואל ישראל ויניח תפילין בלא ברכה, דעמאלטס לייגט ער ביידע אן א ברכה, ואין סמוך מה שכתבנו בשם מאמר מרדכי. יברך, איז געשטאנען דא מאכט א ברכה אויף די תפילין, נראה פשוט דכאן אסור לומר ברוך שם, אפילו ער לייגט די ברכה, ער מאכט א ברכה אויף תפילין, אונז זאגן איין ברכה, נאכדעם זאגט מען ברוך שם, איז ווייל אונז זענען חושש אז אפשר איז הפסק לבטלה מאכט מען דעם ברוך שם דארט. אויף דעם זאגט ער די ברוך שם מאכט מען נישט ווייל בעצם נעמען אונז אן אז מען דארף יא מאכן די ברכות. שנהגין לומר אחר ברכות על המצוות. די על מצוות תפילין, יא, גם נכון שלא יברך בזה כי אם ברכה אחת להניח, דבלאו הכי הרבה פוסקים סוברים כן, וכנל בסימן כ ו, עיין שם. Right. Right. והכי נהוג. און מיך מיט דברי אחרונים דהכי קיימא לן, אז מ'פירט זיך טאקע אזוי, מ'מאכט יא די ברכה אויף די תפילין, אזוי ווי ס'שטייט דא. like I said, ס'איז געווען אזא איינער וואס האט געהאט אזא שאלה, איך האב נישט געוואוסט די דין, געגאנגען אנגעווען דאכט זיך וואס אברהם שפיצער, האט ער אזוי געזאגט גלייך, ער געדענקט דעם הלכה פונקטליך, מאכט יא די גאל, מאכט, מאכט, מ'טוט עס אן, מ'מאכט די ברכה. איך מיין ער האט געזאגט נאר אזוי ווי ס'שטייט דא יא. okay טעס. אה. ער זאגט דו געדענקסט אויך אויפן פלאץ. okay טעס. אין לענות קדיש קדושה בין גאולה לתפילה. א מענטש האלט נאך גאל ישראל זאל נישט ענטפערן אויף גאולה מיט תפילה. אזוי ווי מ'זעט באלד גאולה תפילה איז מער חומר ווי סתם א בין הפרקים וויבאלד דארט טאר מען נישט מפסיק זיין, וכיצד עושה, וואס זאל ער טון, ממתין בשירה חדשה, אויב א מענטש ווייסט ער גייט דארפן ענטפערן קדיש, אדער קדושה, אדער נגדי כתר, די אלע זאכן, זאל ער ווארטן ביי שירה חדשה, און אזוי זאל ער קענען ענטפערן דארט. זאגט די. ס'הייסט אויב ער קען אנהייבן שמונה עשרה דאווענען מיט די עולם איז דאן פארשטייט זיך אנדערש די דין, ווייל דאמאלס קען ער אנהייבן אפשר דאווענען די נקדישך צוזאמען מיטן בעל תפילה, אבער let's say קדיש, אדער let's say ער ווייסט ער גייט דאס נישט קענען טון, whatever די פאל איז. בקיצור יעדע פאל האט א אנדערע דין, אבער דא רעדט ער וואס א פאל ווי די איינציגסטע עצה איז ער קען ער דארף יעצט זאגן קדיש אדער קדושה, זאל ער ווארטן אביסל ווי איידער אנהייבן אדער ענדיגן גאל ישראל צו נישט זיין צו שפעט. זאגט משנה ברורה סעיף קטן מ ט, וקדושה, וכן ברכו ומודים. וואס דאס האט מען פריער געזען אז ברכו ומודים איז אויך זייער וויכטיג, זאל ער אויך ווארטן ער זאל קענען ענטפערן בעפאר שירה חדשה, ויראה לצמצם שיכרע בתחילת התפילה בעת שהציבור שוכחים עצמם במודים. די. ער זאגט דא אזוי, יא, אז אויב למשל דו גייסט יעצט אנפאנגען שמונה עשרה און די עולם האלט שוין ביי הויכע שמונה עשרה ביי מודים, איז מאך, פרוביר זיך אויסצוחשבונ'ען אז דו זאלסט זיך בוקן ביי די ערשטע ברכה ווען די עולם בוקט זיך ביי מודים, כדי, ווייל מ'האט שוין געהאט געזען אז מודים איז א פראבלעם, אז דו בוקסט זיך נישט צוזאמען מיט די עולם זעט עס אויס דו ביסט נישט מסכים צו די עולם, נישט יעדער איינער כאפט אז דו ביסט אינמיטן שמונה עשרה. די דא אויפן זייט number 38 ברענגט ער דא פון תהילה לדוד א אז וואס איז אויב א מענטש וויל זיין שטיל בין גאולה לתפילה כדי צו הערן קדיש וקדושה האלט ער אז אז האלט ער אז ער מעג ער ברענגט דא פון שער התשובה שער התשובה זאגט אז ס'איז יא אסור what? ס'איז נישט קיין הפסק יא. ניען. ס'איז ס'איז אסאך הלכות יא, אבער מ'דארף ס'איז מ'דארף מ'דארף עס געדענקען ווייל ס'איז געשען, ס'איז די אלע זאכן געשען צו מענטשן, מענטשן דאווענען פרי אביסל שפעט, ווענדט זיך ווי א מענטש. okay, בין גאולה לתפילה, בין גאולה לתפילה שטייט דא אז מ'זאל נישט ענטפערן קדיש וקדושה, דאס הייסט נאך גאל ישראל, יש מאחרים שכתבו דבשבת מותר לענות קדיש וקדושה, דא וואס האלטן אז שבת מעג מען יא, והנה, וכל הנה שדומה להם הנזכרים לעיל בסעיף ג' בין גאולה לתפילה, ס'הייסט אלע זאכן וואס שטייט דארט, אמן ביי קל הקדוש און ביי ביי סוף שמע קולנו, עיין לקמן, סימן קי"א. וואס איז די נפקא מינה פון שבת האט מען געהאט געזאגט, ווייל די פסוקים וואס מ'לערנט ארויס אז מ'דארף זאגן גאולה גלייך לעבן תפילה, כ'מיין אז איין פסוק שטייט דאכט זיך יענך ה' ביום צרה, אזא עפעס אזא מין פסוק, און לעבן דעם שטייט עפעס א פסוק פון גאולה. פון שמ יא פון איז לערנט מען ארויס איינס דארף זיין איינס לעבן צווייטן. אויף דעם זאגט מען אז דווקא אזא זאך וואס איז אזוי ווי ביום צרה, ס'הייסט בעטן אויף א צרה בעט מען נישט אויף שבת נאר אויף אינמיטן וואך, איז דא א שיטה וואס האלט אז שבת מעג מען מפסיק זיין. איז צוזאמען מיט די שיטה וואס האלט, ס'איז דא א שיטה וואס האלט אז אייביג מעג מען מפסיק זיין, ס'הייסט דינגט זיך מיט די גאנצע שיטה וואס שטייט דא אז מ'טאר נישט מפסיק זיין צווישן גאולה לתפילה, צוזאמען מיט ביידע איז דא אסאך וואס האלטן אז וואס אז מ'מעג טאקע און יא, און ער פסק'נט נישט דא. וכיצד עושה, וואס איז געשטאנען דא? וכיצד עושה, וויאזוי זאל ער טון? ממתין בשירה חדשה כדי לענות, ער זאל ווארטן ביז שירה חדשה, ווארט פאר דעם כדי ער זאל קענען ענטפערן. רוצה לומר, אם עדיין לא שמע קדושה או ברכו, אויב ער האט נאכנישט געהערט, ווייל אויב ער אויב ער האט שוין געהערט, אדער ער גייט הערן, whichever way ס'איז, דעמאלטס פעלט אים נישט אויס. דא רעדט מען אז דו האסט נאכנישט געהערט גענוג קדושים פון היינט, האסט נישט געהערט די ברכו היינט, איז דא א פראבלעם, און דעמאלטס זאג איך דיך ווארט, אבער אויב דו האסט שוין געהערט, דו גייסט הערן, איך ווייס סך הכל דו הערסט פון א צווייטע מנין אויך, נישט קיין חיוב, פאר ווייטער דיין מהלך וואס דו ווילסט טון, און דו וועסט האבן דיין קידוש מיט דיין ברכו מיט אלע זאכן וואס דו דארפסט האבן. ממתין בשירה חדשה לאחר שאמר עושה פלא. וכל זה לכתחילה. אבל בדיעבד כל שלא אמר ברוך אתה ה', בדיעבד אויב דו האסט נאכנישט געזאגט ברוך אתה ה', האסט אנגעהויבן צו ישראל, האסט נאכנישט געזאגט נאר ברוך אתה ה' יכול לענות, לאחר כן צריך להתחיל מראש, און נאכדעם דארפסטו צוריק אנהייבן פון ראש, אז ווען די ענד, נאך דו האסט געזאגט מפסיק געווען מיט א שירה מיט א קדיש און קדושה, זאגט אמן יהא שמיה רבא מיט די גאנצע זאך, אדער די גאנצע נקדישך, איז ווען דו ענדיגסט נקדישך דארפסטו יעצט צוריק גיין צום אנהייב פון דעם שטיקל וואס דאס איז שירה חדשה, על כל פנים מוציא ישראל, די התחלת הענין, כעין מה שכתב מגן אברהם, סעיף קטן ג'. וגם הלא צריך לומר מעין חתימה סמוך חתימה לכתחילה, די דין איז אז פאר מען זאגט ברוך אתה ה' איז any לענגערע ברכה דארף זיין כעין פון די ברכה פארדעם, וואס דאס איז צו ישראל קיווע אז אז מען בעט אויף די גאולה זאגט מען גואל ישראל, וועגן דעם דארף מען גלייך נאך די פארדעם נאכאמאל איבערזאגן די פסוקים. לאמיר פרובירן אריינצוכאפן איד פאר מנחה, זאגט די הייליגע מחבר, כל מי שלא אמר אמת ויציב, א מענטש האט נישט געזאגט אמת ויציב בשחרית, ואמת ואמינו ערבית לא יצא ידי חובתו, א מענטש האט נישט געזאגט די וואס מען דארף זאגן, איז האט ער עס נישט געטון כתיקונו, אזוי ווי ס'גייט שטיין דא אז יוצא געווען האט ער, קען נישט? ניין, anyone, יעדע תפילה, ס'הייסט ביי שחרית האט ער נישט געזאגט ויציב מער ווייניגער, און ביי מעריב האט ער נישט געזאגט ואמינו, האט ער יוצא געווען, האט ער נישט יוצא געווען כתיקונו. לאמיר זעהן משנה ווי ביסט דא בעסער געזאגט, just in case געטס שוין, כתיקונו, נ ג, נ ג, אבל אבל לא שלא יצא על ידי קריאת שמע. ס'הייסט וואס אויב איינער האט עס נישט געזאגט, יא? האט ער יוצא געווען קריאת שמע, האט ער קען ער אויך דאווענען שמונה עשרה. דא קאן מען די ברכות אין מעכבות לקריאת שמע. די ברכות זענען נישט מעכב פאר קריאת שמע, אלא על ידי זה קריאת שמע שלא גם כן אינו קרוי איננו קרוי. ווען ס'איז געווען דא שבועות ביינאכט, יא, האט מען גערעדט אביסל פון די שאלה, א מענטש וואס דאווענט פאר די זמן, צו ער זאל דאווענען מיטן ברכות אדער נישט. האט ער, איז געווען א שאלה צו ער זאל דאווענען מיט די ברכות אדער דאווענען אפשר די ברכה שפעטער, געווען געוויסע ראשונים, געווען א לאנגע לאנגע שמועס דא. ויחזור על כל פנים לאמרו אחר התפילה אם לא אמרו קודם התפילה. די דין איז אז מען דארף איבערזאגן, אויב האסט נישט געזאגט פאר די ריכטיגע צייט דארפסטו שפעטער איבערזאגן די ברכות. דאס הייסט דאס אז דארף זיין די ברכות אויף קריאת שמע, דאס איז א לכתחילה, אויב האסט נישט געטון איז די קריאת שמע האסטו יוצא געווען, אבער דארפסט אויך א חיוב איבערצוזאגן די ברכות. איז די כלל דאס איז מסמך סעיף ב', וטוב שיאמר עוד הפעם קריאת שמע, ס'איז בעסער זאלסט זאגן נאכאמאל קריאת שמע, כדי זאלסט יוצא זיין די ברכות צוזאמען מיט קריאת שמע. כתב הטור בשם הירושלמי. צריך להזכיר באמת ויציב יציאת מצרים ומלכות וקריעת ים סוף און מכת בכורות, עיין שם. ס'הייסט סיי ביי באמת ויציב און סיי ביי ואמינו במעריב, וואס אונז טוען איז אונז זאגן אלע זאכן. מען דערמאנט יציאת מצרים, מען דערמאנט קריעת ים סוף, מלכות און מכת בכורות. און משמע ברשב"א, ברכות י א, לעקיבא היא, אפילו בדיעבד. הייסט לויט די רשב"א איז, אז בדיעבד אויב דו האסט נישט דערמאנט קריאת יציאת מצרים האסטו נישט יוצא געווען. אויף דעם גייט ער דא פרעגן אז צריך עיון אז פון די גמרא דארט קומט דאך אויס אז ס'קען אמאל זיין אז א מענטש האט נישט געזאגט אלע זאכן פון די ווערטער, האט ער נאך אלץ יוצא געווען אפילו ער דערמאנט נישט דארט יציאת מצרים קומט אויס אזוי קומט אויס פון די ווערטער לויט רש"י. אויף דעם זאגט ער ודוחק לחלק בין שחרית לערבית, עס קען זיין אז דער רשב"א האט געזאגט דער וואס האט רשב"א האט געזאגט אז בדיעבד האסט נישט יוצא געווען רעדט ער פון שחרית און נישט בערבית, ואולי נוסח אחר היה להם, ס'הייסט אז די בני מערבית, ס'מיינט מענטשן פון ארץ ישראל מסתמא, וואס זיי האבן געהאט אפשר א צווייטע גירסא, ממילא האט יא געשטימט אז זיי האבן געזאגט מעריב. וגם ירושלמי די ברכות, משמע קצת דהי רק לכתחילה, עיין שם צריך עיון למעשה אז די ווייטער דלא כהרשב"א ס'איז נאר לכתחילה'דיגע דין, אבער נישט בדיעבד האסטו יוצא געווען, אפילו האסט נישט דערמאנט יציאת מצרים און די אלע זאכן. okay א נייע דין, אם החליף ברכה של שחרית לערבית או להיפך, נישט אז ער האט נישט געזאגט, נאר וואס ער האט געטון ער האט געטוישט אינגאנצן, ביי שחרית האט ער געזאגט אהבת עולם, whatever די די פון די אהבת עולם פון ביינאכט, און ביי די קלענערע, און צופרי האט ער, און קיצור, יא ער האט געטוישט די אהבת עולם אדער אהבה רבה פון די ביינאכט צו צופרי, אדער ס'קען זיין אז ס'מיינט פון די ברכה פון נאכדעם, ס'איז אמת ויציב, ס'איז אמת ואמינו, אם עדיין לא אמר השם של סוף הברכה יחזור לתחילת הברכה, זאל ער צוריק גיין צום אנהייב ברכה, ואם אמר השם יסיים ואין צריך לחזור ער דארף נישט צוריק גיין. וועלכע ברכה זאל ער ענדיגן? איז די איש הישראל זאגט אז מ'זאל ענדיגן די ברכה ווי וואס מ'דארף זאגן, ס'הייסט לאמיר זאגן צופרי האט ער געזאגט די קליינע פון ביינאכט, זאל ער ענדיגן איז הבוחר בעם ישראל באהבה די. די ברכה פון צופרי. ואין לו, לאמיר זען, יא, לערנט צו אנדערע מאל, לאמיר צו אנדערע מאל, מי שאונס ודוחק, ס'איז נישט דא קיין מנין anyways, יא, וואס 11 מינוט? יא, נאך נישט, מ'רעדט דאך פון ווילן דאווענען, מי שאונס ודוחק, ואין לו פנאי להתפלל, איינער וואס איז א אונס און ער איז דוחק, ואין לו פנאי האט נישט קיין צייט צו דאווענען. so מ'גייט זיך דא האבן א שאלה, וואס הייסט האט נישט קיין צייט? האב יא צייט, און מ'גייט דא מסביר זיין אז ס'דא וואס האלטן אז די פשט אין דעם איז, איין let's say סאמער הצלה member, ער פאנגט אן צו דאווענען, און אינמיטן דארף ער ארויסלויפן. now, ער דארף, ס'איז דא א דין וואס הצלה member דארף אויך צוענדיגן דאווענען נאכדעם ווען ער האט צייט. וואס דארף ער טון? right, so לאמיר זען. מי שאונס ודוחק ואין לו פנאי להתפלל, מיד אחר קריאת שמע, איז יקרא קריאת שמע עד ואמת, וימתין לומר שאר ברכות עד שיתפלל. די איבעריגע ברכות זאל ער ווארטן ביז ער גייט דאווענען, ס'הייסט ער גייט זאגן שמע יעצט און ענדיגן אמת די אמת ואמונה אדער אמת ויציב שפעטער, אין א האלבע שעה פון יעצט, שאז יאמר יהי ויציב ונכון, יתפלל כדי שיסמוך גאולה לתפילה, זאגט משנה ברורה סעיף קטן נ ד, ואין לו פנאי צריך עיון, כי מי התיר לו לפסוק מפני שאין לו פנאי, האסט נישט קיין צייט דאווענסטו? דאווען נישט יעצט, אלא מי שאין לו פנאי, יקרא קריאת שמע לבד בלא ברכות, זאג יעצט קריאת שמע, ואחר כך שיהיה לו פנאי, אז טאמער צייט יקרא קריאת שמע וברכותיה ויתפלל, כדלהלן סימן סמך סעיף ב', ספר נהר שלום כתוב מכל מקום כדין ר' אמת ונכון. ס'הייסט די קשיא איז א גוטע קשיא, אבער איך האב א גוטן תירוץ. ס'הייסט די פאל קען זיין היכי שקרא קריאת שמע, כי הי' סבור שיכול לגמור כל תפילה, א פאל ווי ער געמיינט האט יא קענען ענדיגן, ושוב אחר שקרא קריאת שמע, מוכרח מחמת איזה אונס להפסיק, ער האט געמוזט סטאפן. ובהא קאמר דעדיף הוא תוואי שיפסיק אחר השם אלקיכם אמת. אזא פאל זאגט עס בעסער זאלסט ווארטן נאך השם אלקיכם אמת ווי מפסיק זיין פארדעם. סאיז let's say הצלה member אדער עפעס אן emergency somebody has, אדער קען זיין אפילו אז וואס ער האט געמיינט אז ער טאר מען גייט דאווענען פאר סוף זמן קריאת שמע, און ער האלט אינמיטן דאווענען אינמיטן הערסטו קומט זיך אן א בעל תפילה הערט נישט אויף צו שלעפן, וויל ער יא דאווענען קריאת שמע ווייל ער וויל, ווייל אפשר maybe דאס איז די right thing, דאווענט ער יעצט און ער ווארט נאך קריאת שמע צוזאמען מיט די עולם, ואחר כך כשיבא להתפלל יתחיל ויציב, אבל היכן שידע מעיקרא שלא היה לו פנאי לקרוא קריאת שמע, וירא שמא יעבור זמן קריאת שמע עד שיהיה לו פנאי, גם הוא מודה למגן אברהם, שיקרא קריאת שמע לבדו כי אין זה תירוץ גם פרי מגדים, אזא פאל מעג ער טאקע אנהייבן פרי, און ער זאל ווארטן נאך אמת צוצוענדיגן צוזאמען מיט די עולם. א גרויסע שכוח thank you so much.